Wow, keren nian punyo kodong. Ah, minta tolong ah, berikan kami. Ado jugo. Sini. Nah, lah selesai bini Badil. Wow, punyo kami kece nian. Makasih, eh. Yo, eh. Ah, nak nyoba. Ah, nak buat yang besak nian ah. Besak sak mano, ah? Tunggu, eh. Ah, Madon ambek bahan dulu di bedeng. Iya. Wah, El Gasing Antony. Semoga karir kau bagus ya di Real Betis. Kalau kau di MU jadi Lord kau. Oh iyo, aku punyo ide. Di ujungnyo kito kasih paku payung.